Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja óilde buidbar, 30 tarík Julai, 7 mac 2025. Abar Allah toufik diye onorár muúntu ailam. Arkan Arasa Azadi TV News or torfóttu onorá hóbora hóbori fúnodde, iínor babute kessú añárár zibá Amerikar Muhiddin murubbi sáb asé, ibár kessú loi onorár muúntu házir óiyi. Bóle, hátiyar sára, lorai gorón sára honó rasta nái. Yián añí hoiyátti asé, yián ehón añí hoót así, sámneyo hoót táikkum, Rohingya koumottú hátiyar dóro no foribó, yián Islami córiyote jaiz diyé, international law ye jaiz diyé, common sense ye jaiz diyé, UN or charter ye jaiz diyé. Tíndilla añáráre hár kisímor daste jaiz asé de, kanuni tor uore legal asé de ekkán jinísoré itará galottú no niyala. Hoibolla no sa. Hotá biyán, tóile ze manúic ókkole e hotá yián clear gorí hoi no faribó, itará Arkanor Rohingya leadership dibolla laik no, itará zoggo no, kabel no, itará legal no. Itará ek side loi kéla de. Añára cómoi moto nizor ham hózzu goríyore, basiyóre, ze cómoi tura mura fai, híndiyóre kucíc goríyore, dec bidecóre hoiyóre daste, UN ore, UN, ICC re, ICJ re, maincóre ikká ikká hoiyóre daste, añára honóilla Rohingya gunore daste hók loi di fari né sai, ar daste manúic nuafe zai fari né sai, híndilla ekkán nek erada itarattú asé. Hondilla, without violence, húr hárabi sára, lorai sára, moron sára, maron sára. Te yián óilde itarar eddúr moksod. Hotá buijjón? Tóile ehón añárattú báfon foredde ki, ei ze leadership ehón ARNC Congress ade, ARNC Council e loiyé, híndiyóre Rohingya koumor nejat ibár honó surot nái. Zodi itará zetukkún foijjonto alol elan nizor fura aksoriyot cómere daste koumolla, decólla, zatilla buliyóre, ze zeddúr zon fore eddúr zaiyóre zimmadari adai goríyore, hátiyaror joddojohod, safarotor joddojohod, politicsor joddojohod, insani hamor joddojohod, ín mukammal tor uore kefaya ófan fura no gore, etukkún ín daste kamiyab ibár honó surot nái. Cúdu lorai goillé daste kamiyab no óibo, siyasot safarot sára, híndilla cúdu siyasot safarot holom di goríyo kamiyab no óibo. Kiyólla ehón duniyai bodoli giyói. Etolla beci zorurot de ki buli hoilé, añárattú ettefak ettehador zorurot óiye ehón, añárattú kiyadot de leadership or zorurot óiye, añárattú daste lorai goronor zorurot óiye. Te etolla íinore samne rakíyore, honikka zodi muklesana tor uore koumolla, decólla, zatilla ham goittó mone hoó de óile, nizor ananiyotore bad diyóre, hannasullazir hotá no dóriyóre, cóitanor waswasar mazé no aiyóre, ham baráiyore bad diyóre, elakayi asubiyot bad diyóre, añárattú daste sirif liwajhillah Allare saiyóre, jihad fi sabilillahre dilor mazé rakíyore, Rohingya koumolla ziyán goron fore hátiyari joddojohod ziyánore ekkán international level ot aibáre fán, alami rair mazé aiyóre terrorist or level no aiyé fán, añárattú uggwá hátiyaror freedom fighters or joddojohod, zar niki añárar muktijuddho, añárar azadi añára sai, añárar hók añára sai, yíanolla añára lorai gorí de. Eén hoiyóre añára zetukkún foijjonto ekkán lobi toiyar goríyore duniyair mazé añára nizore nize sabit gorí no fari, etukkún foijjonto Rohingya koume honó kamiyabit zai no faribó, ar honó hamó no óibo. Cúilla kéla no, dec fon, hók fon. Ínolla bóli hún dómore, hún sára daste dec azad no, hún sára daste hók no fa. Te zetará góror mazé boi táiyore dec bidecor mazé ín goríbo, itará sát diyóre background di faribó, itará leadership di no faribó. Te ehón itará ehón leadership óibolla bóli keme keme duriyóre, bút loiyóre ze uggwá cesta gorér, ín daste kissú din baade, ódde mac dui mac baade thánda ói zaibo. Yar age añára daste háñtto ancto daste 10 conference goijjílam, international conference. Beca beci party ókkol añára banailam, beca beci faisala ókkol añára loilam. Endilla Nation, itará Twenk, itará Nur Islam, itará, Daktor Yunus, itará añára, duniyar manúic bekkún añára barbar ekkán ekkán faisala gorí ore aiyí, kintu ham goittó ekkán añára gorí no fari, hoddé bazi háñzi zagói. Te añí dhoraidde yián endilla háñzi zagói, falla endilla lage, kintu Allah ye daste en no gorouk, in juwan fuain ókkol, Nesen Nui, Teng Kui, ítara, Teng Kui, ítara juan young man ókkol asé, te aró beca beci fuañijja ókkol asé, fonnawala ókkol asé, bekkúne mili zuliyóre hókkor mazé aiyóre, hókkaniyotor uore tíaiyóre, murubbi maniyóre, solla mocwara goríyóre, zeén niki Cói Mou hoiyé yián sóiyi hotá, international uggwá conference añárattú gorá foribó. Ziyánor mazé koumor ahle elom adde manúic bekkún dhahón foribó. Eçé ítara ín no dhake, nizor manúic be dhake. Hotá buijjó né? Tóile ehón endilla uggwá international conference goríyóre, bekkúne mili zuliyóre uggwá muttaheda mahaz bana foribó. Ze muttaheda mahazot asé Rohingya koumor siyasot, safarot, enkelab, ín bekkúnore ekkurilla guide gorí fara foribó. Yai tará ga tará banaiyé, tará to public e support, public e ki zane? Ahle elom zin asé, bekkún borai boi tákile, yad asé goijjé diba, ettefak goriba zagar mazé aró na ettefaki bari giyé goi. Tui hoó diba dór ki ettefak aibo, ki ettefak no aibo? Ettefak no aibo. Tóile ítara gorér de yiánor mazé ettefakor honó hotá nai. Koumor bútore ze niki ahali salahiyot asé de, koumor ze buddiman manúic ókkol asé, endilla manúic ókkol bout baáre roi giyé goi. Bekkún loi boiyóre ekkán de asé solla mocwara gorá foittó. Etolla Allar hañsé dua goró. Añára de asé ehón acá ummid raki, ze ziyán goríbo gorók, añára honíkkare condemn no gorí, honíkkare hóraf no hoói. Kintu hátiyar wala party sára, defence sára, héilla ge siyasot safarot gorí añára kamiyab no óiyum. Zodi Arakan Rohingya National Council e zodi endilla tará siyasot safarot gorí Bangladecor modot ar duniyar modot loiyóre kessú Rohingya koumor tokdirore bodolibo, endilla báfe de yián completely golot hotá. Honódin ói no fare, honódin ere de asé ar tubi no aibo, honódin sirif zur no dibo, honódin añára zere honíkka lorai no goribo. Yahá tok ke Bangladece añára de asé kessú gorí no dibo. Zetukkún añárar théngot añára tái, añárar lorai añára gorí, duniyar alomi raire añárar fokké aniyóre, añára Mogor zibá niki asé, Mogore añára ducmoni gorí de no, añára Bormare ducmoni gorí de no. Mogor bútore zetará Rohingyar ducmon asé, Mogor bútore zetará hátiyar di Rohingyare hótom goittó sar de Arakan Army asé, itarar loi mukabela goittó sar de añára, itarar loi fight goittó sar de. Bormar loi de, Bormar military loi añára fight goittó sar de. Taki añárar wujud, añárar hók, añárar zomin añára faibolla. Tará tui hoóde Mogor ulla kiyólla hoór, en no. Ze Mog adde, ze Borma adde, ze military adde, ze Arakan Army Rohingya koumore nest nabud gorí duniyattú furai felaitó sar, itarar mukabelar mazé añárattú hátiyar dóron foré. Añára sádharon Mogore maribólla no, civilian fight goríbolla no. Iín añárattú clear gorí duniyare zanai don gorí. Te incállah añára ze kucíc goillé faijjum, ehóno rasta asé. Te yián añí hotá hoitó. Erom foribó, ar itarar zorurotore muhaiya gorí don foribó itarattu. Zibá political wing táki bibi. Hotá buijjó né? Itarare iri di rakí no faribó, itarare kanunor matahát tana foribó, nizamor matahát tana foribó, disciplinor matahát tana foribó. Arkanor sorzomin loi ore fit há din policy añárattú ana foribó. Hotá buijjó né? Endilla uggwá mahaz, endilla uggwá council añárattú lage, endilla uggwá congress añárattú lage, endilla uggwá leadership añárattú lage. Misal ke tour por, Rohingya Resistance, Rohingya National Resistance Front. Hotá buijjó né? Ar Rohingya and National Resistance, RF Front. RR, buijjó né? RNRF, endilla uggwá muttaheda mahazor dara. Ziyánor mazé siyasot adde enkelab bekkún guli zagói. Ibá uggwá siyasi political wing on foribó, ibá e daste asé de bortoman sairgwá party tará guide goríbo, tará manok edde no manok, tarare daste talking gorá foribó, tarare sóhi gorá foribó, tarare loi tiya foribó, bolke zorurot óile aró noya yó banai faribá, aró daste endilla daste fighter group añárattú mozbut gorí fara foribó. Ar zibá niki banaibá RNRF, Muttaheda Mahaz, mani Rohingya Amyotha Toneri Puisuk, Rohingya Amyotha Toneri Puisi. Hotá buijjó né? Endilla hoiyóre uggwá banailé cúndor óibo. Ehón tanatani diyóre, si uggwá loi tanatani dibo, council né, congress né, iín daste muckil asé. Ódode Cói Mou ottú yó miliyóre ham gorá foribó, Teng Kui ottú yó milá foribó, Nesen ottú yó milá foribó, bekkún ottú milá foribó, koumor dabi hísabe. Te endilla goillé daste añár idea óilde ki buli óilde, endilla uggwá Rohingya Amyotha Toneri Puisi buli óilde banaiyóre, Tonerire mukoddoma no foribó, hátiyarore mukoddoma no foribó. Siyasot goríba de Tonerilla buli, larailla buli siyasot gorá foribó. Hotá buijjó né? Kiyólla? Siyasote safarote añárattú ham no ór, holom loiyóre ham gorí no fari. Holomor zaga mazé gan ana foribó. Ehón oinno dec loi añára forok, añára aijjó mozlum, añára nosul kucir cikar hísabe añárattú añárare basaibálla buli self defense añáralla buli forzo, añáralla zimma, añárar uore zimma adde, añárar responsibility. Oinno decor mazé siyasot party gorí gorí kulai fare. Kiyólla ére tohón hátiar dóron no goré. Peacefully ére politics gorí fare. Ére opposite gorí fare. Kintu añára ére to añára gulam banai raikki, añára hókore zai gorí raikki, añára zominore hári loi félaiye, añára gór duar báñgi félaiye, dec tobah gorí di félaiye, manúic mari félaiye, genocide gorí félaiye, decór baáre niyalai di félaiye. To añáralla buli hátiar dóron jaiz international law ot. Ibare English or maze hoó de right of self determination of a people. Uggwá zati nizore basai rakíbolla hátiar dóribolla ita hók asé. Mimi kenjama gu, mimi supiya bai kuin. Há? Hátiar dóribolla. Te ibá loi inti asé, añárattú uggwá jaiz asé. Ar inti asé córiyot to ende Kuran ar hádisor maze direct añárare jihad goríbolla. Hotá buzón né, lorai goríbolla, Allar rastar maze jan dibolla. Tóile añárattú bekkún táki baade ekkánor nam dóijjo, arekkánor nam no dóron mane ki? Ibá óilde ki? Munafeki. Ibá siyasot no. Ítar ódde tóile ói añára one part gorí, añára koumor leadership ró no sai, añára koumor guide ó no gorí, añára koumor nomayendegi jomaat no, añára uggwá jomaat zibá edese safarotor ham añára goittám sai, en hoiyóre elan gorón gorí. Ekkubare hoittór gan moksod daháire koumore leader diyóre koumor gulamittú basaibálla, repatriation goríbálla, zomin faibálla hoiyóre dasse, índilla dabi gorí no fari. Koumor wahid nomayendegi jomaat óibolla buli, indilla uggwá mahaz, indilla uggwá jomaat laibo, zibáye siyasot, safarot, enkelab, insani ham, zidún asé, ín bekkúnore cover goríyore, zar zar zimmat adai goríyore, alomi torore ham goríbo. Duniyair maze political wing e ham goríbo, hátiyar wala party e lorai goríbo. Ei duniyar zetó maze óibo, etó tará kamiyabi faijjó. Toi baade añára Arakan Army loi mukabela goró, Bormar loi mukabela goró, añára ziti faijjum de. Zodi añára international support loi zodi lage de hátiyar, lage de tiya foicá, lage de dabai ocud, lage de talim torbiyot, training, ín zodi añára faibolla bebosta goittám no óile, añárattú hamagir policy loiyóre kulonum kulla elan goríyore hoi faron goríbo. E galottú niyalaitó de dóra. Galottú niyalaile permit zaibogói, galottú niyalaile visa zaibogói, galottú niyalaile ehón citizen zaibogói, galottú niyalaile mottor ehón decóttu niyalai diba laibo. Endilla gorí dóraiyóre honó leadership ai no fare, leadership diba kullum kulla on foribo. Leadership diba ze honó zagattú di fare, no fare de no. Bocorte ki zatte himmotor sáte faisala goríre elan gorí faron foribo. Yá, yá no gorónor zoriya añára duk fai. Te hotá hoilé ar hotá céc gorí, incállah rasta asé, ehóno duniya ehóno bái no zagói, Rohingya koumor ehóno furai faitto no, incállah. Kintu hámaha new generation ottú manúic uçíyore hámaha ín goríbo. Tóile zetará ziyán gorér, yáni tará ekdin tará gorók, tuáñra no buzó de óile, tuáñra uggwá cúndor goríyore, aró goríyore, goríyore, koumore hedayot di fare de, guide gorí fare de, sóhi óit fare de, yían tuáñra goró. Ítara gorér de no buli hoó de óile. Te endilla manúic táile ín óit fare. Hár jinisor mazé fathafati táke. Manúic demagi surotor mazé báfana kisím kisím asé de hísabe, ze ziyán buzé yían goré de hísabe, endilla uggwá guruf uçó, ze gurufe siyasot, safarot, hátiyar, enkelab, ín bekkúnore hamagir tawajjuh diyóre, uggwá koumi kiyadotor lehaz banaiyóre international conference or zoriya, tar baade uggwá daste, mojmui, ijtimai uggwá daste, endilla mehénnot solot dile, incállah Rohingya koum daste nizor monzilor mazé zai faribo buli acá gorí. Allah zodi añára rahám gorí dile, endilla ekká surot hal ói aibolla buli onora dua goró. Añí endilla biccác gorí, añár hotá hoiyóre céc goillám. Sual baiththá goillé lamba gorí juab diye giyé, mazorot sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora